Tuchun caan ah kan dihlak in i ruahṭi hna usih ti ka duhmi cu Filipi dal linak caang hra, caang 11, caang 12, caang 13 tiang kha ka van rel duh deuhmi cu a si lai natein a tlangpi in Mithiang Paul nih tartlung te tiang Pathian rian a ṭuannak chungah nunnak timi kong khua a ruah lengmang nakin Filipi ngan pakhat cu a thawk i dal linak hi nunnak kong i a hmuhning a tlang a kawmnak kha si caah kannih zong kum dongh lei ah kan van i chap pah thluahmah. Nun hi zeicah dah si timi voi tampi ka nolh tukum chungah. Atu chun zongah hin nunnak duhdim timi hi Paul nih zeitindah a hmuh? Cu Paul nih nunnak duhdim a hmuhmi cu keimah zong nih ka zul kho rih lo i kan dihlak zong nih hin kan zulh khawh ve lonak lam tampi um caah kan dihlak in Paul nih nunnak duhdim tiah a kan cawnpiakmi hi tuchun caan ah zulh khawh i zuam hna usih ti hi tlangtar in sawm kan duhmi hna si. Cathiang ka hon rel ta lai. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh, cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazeika hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh kha ka tuah khawh ko hna. Khrih Jesuh thawngin thil zeipaoh kha ka tuah khawh ko hna. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Pathian nih thluachuahnak rak kan pekpiak ko seh. Mah Baibal cacang te hi Thantlang i kan um lio ah pastor zong ka si ve rih lo. Siang kan kai lio ah hin sangkip in acting song zuamnak ah mah Baibal cacang hi an rak kan fial le hlaphuah thiam pawl nih khan thua an phuah piak hna le kei hi acting song piah ah hin kai rual kho lo tuk. Cawn pah in ka holh peng le hna nan hnok ang ka ti peng mi ka si le ka nau le Gracie te pawl Thantlang nung ah ai dawh cem ka ti lengmang mi phoih pawl kha an cawng le pakhatnak an rak ngah rua ka ti ṭuan na chinchiat ti dek maw. Mah an rak remh an rak lam mi te si le thinlung ah khin a caam khun. Cun Bible ca harnak tang in luatnak kan ti lo si lo si le thazaang thar a lami zumtu hna nih hin Paul nun nih thazaang tamcem an laknak hi hi Bible cacang te zong hi a si ve i kan ram i meng atu i vanlawng i kan van zuan i Laitlang i direct i kan tlun hmanh ah khin nihnih le cheu hrawng kan rauhnak hmun ah a rak rami Carson siangbawinu le siangbawipa Hakha i an hong phak i Carson siangbawinu nih hi mi hna sinah zeitindah khua ka sak khawh lai? Saram bantuk pei an si. A hleice in thilpuan hruk-aih hmanh a thiam rih lomi hna sin i kan nun pek i caan hman ding hi timi kong an chim lio ah khan thaizing ah cun khua a dei te ko lai timi le hi Baibal cacang te zong hi Carson siangbawinu le siangbawipa nih an nunnak ah hin an rak i lak zungzalmi a si caah tuchun i kan rel tik zong ah hin nan theih cia a si lai nain Pathian bia hi a thar in pumpak cio kan nun ah hin rian ṭuan seh ti hi chim ka duhmi a si. Kanmah cio zong hika i khuasami hi keimah hi upalei kap ah kai chep ve le keimah cung hi pali nga hrawng an um ve le keimah ṭhirual hi kan tam pah le keimah nak ngakchia deuh zong hi 40 level le cung le tang hrawnghrang kan van si cio hna tikah hin nunnak tungpung hnipung hi cu kan van hman pah cio cang hna caah hin kan nunnak khi van ruat cio sila zei khi dah kan rak i tinh i zeitin dah kan rak um i zumtu kan si ko lio zongah zei bantuk harnak dah kan rak ton i zei bantuk lunglawmhnak hna dah kan ruah lo le kan i phut lo pin kan ton ti khi van ruah ṭhan lengmang tikah hin Paul nih a chimmi tampi ei cawk lo ngeih caan zong kha vawlei cung ka nun chungah ka ton bal ve ko i ei awk ngei lo bak i ka um caan zong kha rak um ve ko i a hlei le hluat zong hi ka ngeih caan kha rak um ve ko i a zeihmanh ngei lo i ka um caan zong kha rak um ve ko. Sihmanhsehlaw cu thil vialte cu atu cu umzia ka thiam cang hna tiah a ti. Ngun Lian khi Baibal cak Paul le Pathian bia kong kan i ruah tawn ah khin ka chimh paoh ah hin Solomon nih a chimmi le David siangpahrang te pawl mithiang pawl te pawl nih an chimmi na kan cawnpiak le anmah cio zong cu kanmah ṭhihrawl an si ahcun zeitin um cu nan thei ve lo cu hei ti khin a ka leh lengmang. An chim hi cu an tar ve cang le dahawh zeipaoh hi an ton dih cang la an fim tuk cang hnu le an fian tak hnu an chim khi si ti si le a si cu si ve ko na tein an nih nih an fian cangmi kha kan nih kan no te deuh i tuan deuh te kan theih khawh cun kan caah zeitluk dah a hlawk, zeitluk in dah siaherhnak in an kan cawnpiak timi kha Solomon phungthluk bia vialte, Proverb chung kan hmuhmi ca vialte, phungthluk bia chung vialte le Bawi Jesuh Khrih bia vialte hna hi kannih caah cun tuan deuhdeuh a theimi paoh nih an i ṭhathnempi deuhdeuh caah a si ti kha kan i lehnak kha a si tawn. Le Tuchun caan ah hin kan tlangtar cu lungdaih hnangamnak timi hi phaisa nih a caw kho maw? Lungdaih hnangamnak timi hi inn le lo nih a thleng kho maw? Lungdaih hnangamnak timi hi mawṭaw nih a thleng kho maw timi biahalnak hi i hal hna sulaw leh hlan ah kan hal chap ve haumi cu hi US ram ah hin inn bill pe kho lomi nih cun zeitindah a lung cu daih khawh lai? Hi ram ah hin motor bill ai pek kho lomi cu zeitindah ai chawh khawh lai? Hi ram ah hin hni le puan fen le ei le zarhkhat ah inn khat nih zat thum in thongkhat karlak cu phianhmiah in kan hman cio la dah kan ti ti le rawl ah hin mu. Mah cucu lo cun zeitindah kan nun khawh hnga ti kha kan hei hal chap ve hnga. I mithiang pawl nih hika zawn i a chim duhmi cu inn cu teh na ngeih cang, mawṭaw cu teh na ngeih cang, rawl cu teh na ngeih cang, thilthuam cu teh na ngeih cang, lungdai hnangam tein teh na um ve maw ti biahalnak tu kha hong si deuh ṭhan hoi cang. Lungdai hnangam tein teh na um ve hlei maw ti biahalnak kha hong si cang. Le thongkhat zakua sawmkua kum ruk ah hin American ram cu capitalist country tiah an auh le sipuayi naingai tiah an auhmi si. Vawlei pumpuluk hi American nih Russia te hna zong atu i vawlei i kan ṭihmi ram te hna pawl zong hi hriamnam ṭha bik le ralkap ngan bik a ngeih lawng si loin sipuazi in a cunglei in a tlaih dih hna tikah hin hi ram hi cu fak seh ti a duhmi cu sipuayi peihsuh hmuh timi economic sanction timi anih ram ahcun tangka cu zat hluai ti hlah u hei ti bantuk anih ram tangka cu cu zat lut ti hlah seh ti pawl a kham hna tik le cuka ram chuak thil cu caw ti hlah u ti bantuk a ti hna tik khan amah lawng si ti lo British le NATO vialte khi an i tel dih amah nih a hruaimi democratic ram vialte kha an i bawmh dih tikah khan vulei pumpuluk ah an chuahmi thil khi zuarnak a um lo tikah cun an ram kha ṭhangcho kho lo. Cu bantuk rammi kan van um ve tikah khan zeipaoh hi sipuayi lawng tein tuak i nunnak ram i kan um tikah hin thil thar a chuak, thil thar a chuak. Kum 11 ka si lio ah datkhe nazi kai cawk khawh bak ah ka hna ngam la ti bak mi ka si, ka philh kho bak lo. Leikuang tiphul pawl kuli ai hlawhmi sinah ka co ve, rawl ka chumh piak pah hna ka ke a ka dawh le lung te hna ka lam ah hin ka kut te hna ka dawh cu tluk cun ka ṭang. Zei ruang ti cun nazi te cang ai mi ṭhep mi te ka ngeih ahcun ka hna ngam lai timi kha ka ruah mi si. Zarh khat chung ka bawm hna le 350 an ka pek le datkhe nazi te cu 350 in ka vai cawk le zarh khat cu ka hna ngam bak. Sinain ka kum te zong rak ṭhang deuh, thil thar te zong an rak chuak deuh cio ve le Laitlang te zong khan Cung Hnin pa Cirngil nih khan hero set bing kha van ngaih kan sang ah na ring si rua ka ti khua ka palh lo ahcun ka pa he ai kom ngai mi khen si la ka pa a set bing theng mang te hi ka duh ko ti a leng ta zong ka duh lo ko ti le cu bak cu a ban siang Bible siang kai ding ka si le set bing na ka cawk piak lawng ka kai la ti phun khat ka hau le vokpi fa hrin te ding in a ban a ka cawk piak cu set bing ka ngeih ah hin kan lungtling bak la ka ti le ka van i cawk la Hakha Bible siang thang hmun video piahnak khin lungbiak in tiang kha zing chiar set bing cun ka kai le India ka denhteihnak sinak mi khi kai cawk lama cun ka ṭai le hi ti thlalang i bih kho ding khin ka tuah ka hna ca a ngam bak ve ko le cu ni cun zeican na ngam dah a ka pek ti la ti kha ka rak ruat lo na tein Cu tlawmpal ahcun Dr. Mang Hup te nih TV black and white color zong kha an van i cawk ve hoi le TV timi kha ngeih lo ah khin cun nun man santlai lo khin ka ruah ko cang. Zanlei chiar paoh cu bantuk um la ti paoh sila run ping kal bantuk kha kan si. Tahchunhnak ka chim lengmang cu nanmah zong khin nan si cio ko lai tiah ka ruah. Cu duhnak thinlung cu ka ngeih peng bantukin le vawlei ah thil thar tam tuk a chuah peng caah hin lungdaih hnangamnak taktak hi atu i kan ngeihmi pinah hin a dang ngeih chap duh lengmang kha a si caah fumu timi biafang hi minung tampi caah buainak a chuahpitu biafang a si tiah 1990 kum ruk ah khan sipuayi tama lei in fim taktakmi pa khuaruat taktakmi pa nih a ṭial i hmaizarh ah a min he a ca he Dan Harmon timi kha Pastor Biathluan ah khan bulletin ah nan rak zoh te la. Fumu timi biafang cu minung vialte hnahnawh a petu a si ko natein Cu hnahnawh petu le minung ai ṭhen kho lomi hi vawlei an tam tuk i cu nih cun mi vialte hi a sikter hna i a hnah chuahter hna a buaiter hna ti. Cu fumu timi cu mah nih uk khawh ṭung lomi, mah nih hitin siseh tinak nawl ngeih ṭung lomi thilpi cungah khan hngarnak ngeihmi lungput le hnahchuahnak va ngeihmi lungput kha a si i ti. A hnahchuah ruangah khan a ngei kho fawn lo i a hngar hna ruang khan a co kho fawn ṭung lo i cu fumu timi cu phundang kan chim si ahcun tahchunhnak ah a meizung i rian a rak ṭuanmi kan kan bu chung i a rak ṭuanmi pawl kha share an rak pek hna. A meizung in na ṭuan si cun share an pek hna le a meizung ngeitu pakhat ah khan an pek ve hna le share khat ah 300 si ahcun 300 kha 300 le fangnga i a kai ah khan fangnga an miak. 390 ngai a ṭum 290 ngai a ṭum si ahcun fangnga an sung. Khakha a mawngtu kha nangmah le keimah fang hnih fang thum men i a cawtu khi si lo khin Wall Street i ummi mirum pawl nih khin kanmah bantuk pawl consumer pawl nih zeithla an duh zei ah an lau la zeitindah lungthin tuai tam tak le lungrethei tak in an um la ti khi zing chun zan hin a tuah le a thinphangmi minung paohpaoh rianrang tein an ngeih ciami sunghnak ding le a lungrang tukmi paoh ngamhsan ngang i an um khawh nakhnga ding khan vawlei American sipuayi khan cawlter. Cucu kong he pehtlai cun mah mipa nih hin FOMO timi F-O-M-O timi biafang te kha a lak i cu a chim duhmi cu mah nih va uk khawh tak lomi, mah nih va kuah va tuah khawh tak lomi vawlei cung i thil a cang cuahmah mi lio ah khan mah duhnak in cang ve seh ti duhnak thinlung va ngeih le mah duh lo ning in thil a cohlangtu cung i hnahchuahnak va ngeih le mi khi zeiset dah an thinlung chungah a ummi an nun ah hin hnangam lungdaihnak a um tak ma um tak lo ti va theih taktak ṭung lo piin a leng cuannak hin anih khi cu ai nuam tuk la ti va ruah i va hngar le keimah nak an nih chung khi cu an ṭha deuh rimrim an i lawm deuh rimrim ti i hnabei seinak va ngeih pengnak nih khan mi vialte fumu ah a tuah hna a ti. Fumu timi cu an lungthin kha dai tein a um kho bal lo le a tur peng a cawl peng hohmanh nih fial lo pi khin a thaba peng a lungthin kha a ṭuan peng cucu zawtnak nih cun minung tam tuk hi a kan tlak tiah a ti. Le James Maris nih minung kan lungretheihnak le kan thinphannak hi kan tar deuhdeuh paoh ah hin cun fim deuhdeuh cang i vawlei thilri nih hin tuai tam lo chin lengmang dingmi kan si nain kei zong hi ka tar deuhdeuh ka tar deuhdeuh le fumu timi hi tam deuhdeuh ka ngei ve ti. Zaw sual ning lawk ka ti, ka fale cutin si sual hna seh lawk ka ti, ka inn lo hi ṭha tein zohkhenh kho hlah ning lawk ka ti. Naite thonginn i Apple News i an ṭialmi thonginn chungin pakhat pa thong a tlaknak ah a leng in cell phone tete kha a thli tein an chanh lengmang palik pawl kha tangka pek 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 hna le kum 85 in a cung a simi tar billionaires pawl millionaire pawl a si ṭung i an tu le an fale pawl si lo si le ram rianṭuannak misifak bawmhnak ca an tangka pe duh ṭung lo i a humi ai humi a tlau sula ti a thinphang i amah bank te ai chiahmi pawl minthut zong a thiam ti lomi bank statement zong rel thiam ti lomi pawl kha voi mese in an aw khi an khumh hna le cu an aw an khumhmi hna khin an check te pawl an tangka te pawl transfer tuah khawhnak i an tuahmi pawl tangka kha 15 million a fir ah thong chung in 15 million a fir i a nupi hmanh kha sui he ngun he inn he lo he thong chung cun hei chiah mei ko cu cucu form lawng million 16 nak a fir lawng an theih an theih i amah cu thongtla cangmi si ko zeiti tuah awk um lo cu a leng ah million 16 khe a vahpi le cu tar pawl cu 85 95 hna an si cang la thi ding an si ko an thinhan tuk ning ah mak thinhan bu te khan va thih si ko lai Mah cu te cu kan si lo ding hi Paul nih hin a kan duh piak tuk a nun nih khan a ton tuk cang tikah khan nun cu ka duh rih ko sihmanhsehlaw ka nun duh rih mi te hi ka pawngkam ummi caah hin lawmhnak chuahpi ve cang ning law ti hi ka duh tuk caah hin nun hi a har ko nain nun hi kai thim a ti cang caah ngan pakhat ah a donghnak ah kawmmi cu nun i lungdai hnangam te nun na duh a si ahcun cucu a sunglawi bikmi Pathian thluachuah a si. Cu a sunglawi bikmi thluachuah na co khawh nakhnga ding a si ahcun ti na ngeih ciami an pekmi cung te khan lungsi hnangamnak ngei hmasa ta ti. Na ngeih rih lomi kong lengmang ah khan buai nai thawk peng paoh ahcun zeizat na ngeih hmanh ah na dam ti la lo. Na ngeih khawh lomi kha ngeih na duh peng a si ahcun vawlei thilri a dihlak na ngei kho naisai lai lo caah khan zeitik na lungdai lai lo ti. Cu ahcun James Maris nih tuanbia pakhat van ṭial le kei zong ka rel le hiti van chim ahhin cun ah zeihmanh si lo hme cu ti si lai nain minung zeimaw caah cun thazaang laknak si lai tiah ka ruah. Keimah zong thazaang ka la ve. Mirum pa nih tiva kam ah company ngan pipi dirh ti tilet a van thawh ah lungre thei, thlichia hran ah lungre thei, electric a rawh ah lungre thei, a lohtama nih an palh ah lungre thei, thil zuar dingmi a rawh ah lungre thei, ai chok ai let, a hro hna, cer hna, ceu ka in a buai zan lei mui tiang thlakhat voikhat voikhat te van hmuh ah khan minute pakul hrawng te ai nuam le cu lo poh cu khat chung khan lungre theih khi si. A hmuhmi a tlawm tam khi cu thlakhat ah voikhat te lawng kha ai thei deuh cu mu. Cu ahcun tiva kam te i nga ai chummi a ei liomi pa te kha nichiar ai chawh le pa a hmuh le a va kal hnawh le a va cawnpiak. Mipa, nga hi nangmah ei cop te na kawl le nai chumh le na ei le chun nitlak zei tuah lo na um. Hitin um awk si lo. Tam deuh in tlai law na ei khawh lomi kha zuar. Mipa nih cun cun te a ti. Tam deuh na tlaihmi kha na zuar la le pei sur nai cawk la le a sio men si ti loin a sur in na cheh la le tam chinchin na tlaih la le nga tampi zuar ding na ngeih la cu a ti. Mipa nih cun cun te a ti ṭhan. A poi ngai cang ti. Nga tampi na zuar la le hei sur si ti loin nga tlaihnak ti lawng nai cawk la le a loh tama nai hlan hna la le a loh tama pawl cu na hruai hna la le nga kha tor la cheng nan tlaih la le nga tor la cheng zuar ding tangka tor la cheng na hmuh la cu a ti le mipa nih cun teh ti ṭhan. Na zuar khawh i na rum ahcun keimah bantuk in rum na si ve la le zeihmanh lungrethei ti loin pawcawmnak caah hnangam tein lung cungah ni thuar la na duh le na ṭhu la thasepho ah nai khar la le hnangam tein na nung cang la cu te tiah a ti. Mipa nih cucu na timi vialte tuah hau lo hna tu hi ka tuah pang ko ni chir. Khi thil lo tung lo hi kanmah cawl kan cawl lengmang tuk mi khi Bawipa khuakhannak chung i ai tel lem lo ahcun aw mah ngatlai pa bia tu hna hi a rak hmaan deuh men la cu. Mirum pa cu cun a cawl lengmang le a thi ve te ko la cu nikhat ahcun natin nazi 24 chungah ai hngilh kar lo dah ti hi cu ai nuamh caan khi tuak law a company pawl nih tlamtling te rian an ṭuan caan nikhat ah khin nazi 8 chungah khan tuak hmanh u. Zeimawzat khi cu piahtana deuh lengmang he chuak ko cu. Zingka kan tho le kan i nuam kan i nuam le nitlak hlan chung ah hin cun ruah dingmi thil pakhat hi chuak peng. Nu le va karlak zongah van i el duh deuh mi te el lo nung ko seh ti hau mi tete khi thil khi um peng. Kanmah cio nanmah cio kha. Cucaah Paul nih tuchun caan ah hin thathut a kan fial naisai lo. Sifah zong a kan sawm lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an pek ciami cungah hin lawmhzia hi thiam ko law, lungdai hnangam tein um ko law, mah cu hnu tu ah cun Bawipa nih zeidah thaizing ah a tuah lai ti ruahchannak he nung ko law, cucu nun cu ka thiam a ti tikah hin a pekmi si loin a cawn i cawnmi nun kha a si zia he hika hmanh ah kan cawnpiak. A cawn tein cawn lengmang, a cawn tein cawn lengmang mi nun kha si. Ṭuan ding ah fialmi kan si. Adam ai thawknak tein na thlan riput in rian na ṭuan lai ti caah ṭuan ding in a fialmi si i kawl ding in fialmi kan si i pek ciami chaw zong kha chia sawh chiah a kan senh lo tu Pathian biami kan si i an pek ciami zong kha na karhter nak hnga le a peng le a ram kauhnak hnga ding caah na ṭuan nak hnga ding ca i an pekmi a si caah chiah sawh lo ding in a kan fialtu a si ko lio bu ah mithiang Paul nih a chimmi cu na ruah ning in cun vawlei cung thil vialte cu a kal naisai lai lo ti kha na hngalh a si si ahcun ti na tonmi thil hi Bawipa khuakhan a si ti na cohlan khawhnak a si hnga i cu tikah cun lungdei hnangamnak timi na co khawh lai ti. Kanmah cu lei kan ngei kan duhmi bia paoh kan chim kho lai. Kan kut hi kanmah nih kan duhnak paoh kan kalter kan ṭuanter ko lai. Kan ke kan duhnak paoh kan kalter khawh ko. Sihmanhsehlaw na chungchuak ka chungchuak ka fa, na nupi na va hmanh kha Nangmah nih control a dihlak in na tuah kho hrimhrim lo ti hi nitin kan nunnak ah kan tuarmi si. Cu ni ah kan cawnpiakmi cu vawlei le van karlak i ummi thilri vialte an move mover tiah theologian pawl nih ca amah tein a kal kho lomi pawl hi hitihin thingkung ca zong ruah chih in rili ca zong ruah chih in thlapa le nika rianṭuannak zong ruah chih in minung hna sining zong a sertu thei ah Pathian a si caah thei bu tein ruah sur seh ti thla cammi kan um lio le nitlang seh ti thla cammi kan um cuahmah lio ah hin zumtu ciocio thlacamnak ah phun hnih kan hal cuahmah lio ah hin an dihlak cahmi hi a ṭha bik lai ti i cunglei in vawleipi a mawngtu Pathian ralchanh in khuakhangtu kan si ahcun zeitik hmanh ah kan lungdai lai lo ti kan si ko. Zeitik hmanh ah kan lungdai kho lai lo. Zeicahtiah kan nun chungah hin duh lo ning in thil tampi an cang cang bantukin a cang thluahmah rih lai. Cu ve bantukin Bawipa nih nai ruah bal lo ning in lam tampi an onhpiak cang bantukin a on thluahmah rih fawn lai. Cucaah lungdei hnangamnak i a khi a tawh cu Bawipa nih hin ka caah a ṭha bik in khua a khan zungzal ko ti cohlan khawh hi a si ti hi mithiang Paul nih a tlangkawmmi a si. Har caan lawng si ve fawn lo cu lawmh caan zong um hrimhrim lai ti kha biakamh ciami kan si. Biakammi kan si. Na duh ning in kan pek lai tiah zeitik hmanh ah biakammi kan si lo. Keimah duhning te cun Pathian nih rak ka hruai selaw atu bah hin Rengkun MIT ah khin principal ṭuan cang ning ka si kai tinh ning te ahcun American PhD ka dih la la ka tlung bak la la kum hnih ka ṭuan ahcun MIT Kawlram siang ngan bik han president principal bak ka ṭuan la ti kai rak timh mi si. Mah cucu a ṭha ti zong ka thei lo, a chia ti zong ka thei lo, a har ti zong ka thei lo, a fawi ti zong ka thei lo. President ṭuanmi pawl zan an it kho maw it kho lo zong ka thei lo. A duh bak in ka duh ko cu. Keimah hi te principal dirhmun khin va dir sia sia mah mah tluk vawlei cung i Germany le England i PhD ngahmi vialte lawng vialte a va uk kho ding la va hruai kho dingmi dirhmun ka dir ma dir lo ti zong kha kai thei lo. Tong ta duh khin ka rak duh ve ko cu. Mah khate kha keimah ca i ka thilrit kha rak si ve hnga. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a khanmi chungah cun kan rak i ṭhial kho lo ti kan cohlan khawh tikah cun atu ka dirhmun te keimah caah a ṭha bik. Atu lio caan ah cun keimah caah a ṭha bik. Kan ti khawh tikah cun zeidah dai? Hika i a tur lengmang mi te kha a dai hiahmah in thil ṭha a ruat kho cang. Thil dang a ruat kho cang. Atu dirhmun nakin zei deuh lei ah dah ka kal lai ti a ruat kho cang. Ka lei te zong hi zei bia deuh dah chim cang lai ti kha a ruat kho cang. Ka kut te zong hi zei te dah a tuah deuh lai, ka ke te zong hi khoika lei dah kal deuh lai ti te a ruah khawh tikah cun mi pakhat kha Bawipa nih a ser hnawhchannak lam lei te ah khan duhsah tein ai ṭhial chin lengmang, ai ṭhial chin lengmang i cucu thluachuak nun kan timi cu a si ti hi mithiang Paul nih hin a kan cawnpiak. Laitlang kan um lio i Christmas lai hrawnghrang i ka pa lungretheih cemmi cu Christmas zing i ar thah awk ngeih lo ding. Cu Christmas zing i ar thah awk ngeih lo tal ah sahrawm thahmi le market sa thahmi ah khan a ban lak khawh ding le lak khawh lo ding kha si. A cawkcawknak cu um bak lo cu mu. Ramvaih lio ah khan cun sa kan rak ei kho pah ve. Ka pa kha amah kah lo zong ah mi zul peng hna le hi zat tete hi van phurh tawn ve lengmang. Nain ramvaihnak ah paw fak le Thil lo nung lo hin sizung ah tu le tu kan kalpiak kan kalpi kan ramvaih an makter meithal zong mi a zawh hna. Cu hnu in sa kan ei kho ti lo le Christmas zing le kum thar zing hrawng i sa van ei lo kha cu a phung kan ruah si ve ti lo kanmah chan ah khan cun le Catialtu pakhat nih Mirang nih Thanksgiving i turkey sa kong kha a ṭial. Kanmah zong he a thaw ti zong kan thei huaha lo, thaw lo ti zong kan thei hua lo. Dah khan kenkip lo khan nan raw ve a thaizing kip tu hrawng ka man i chawh i nam hmur thu nam hmun thurpung an a rim nam khawh a vang hrawnghrang a reu a ro deuh nak khi pahnih khat khi nan teuh le a tangmi vialte kha nan van hlonh dih le a phung ti khin company hna nan duh lo in nan ṭhet hna le ro huam lomi hna deh kan inn ah pathum pali hiam van hrilh tawn le mai run ma si hnga tarski ma si hnga ti zong fiang huaha lo. Sinain American ram ah hin Turkey Thanksgiving ah Turkey rawh awk a ngei lomi innchungkhar an tam tuk ve cu tu ah hin. Cu ahcun a ngaihchia tuk i nun man santlai lo ti a lungrawk cikcek i Turkey a rawk khomi nu le pa le a nu le pa cuaithlangmi fale hna an tampi ve. Zei ruang dah kan nih chung kan rawk kho lo an ti. Ahcun Caṭial thiampa nih ca ṭial i lungdaih hnangamnak a cotu minung cu ti Turkey Thanksgiving i ai cawk kho lomi ciocio pahnih um hna sehlaw pakhat nih cun ai cawk khomi chungkhar lawng te kha a ruat lai a hngar hna lai i mi vanchia sinak lawng te kha chun nitlak a ruat lai ti. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhannak tang i a ummi pa nih a ruahmi cu ti tuni tuchun caan ah hin Turkey arsa te ko sih arsa ei awk ka ngeih lo hmanh ah hin Bawipa kai lawm tuk ti. Zeicah tiah cun nunnak a ngei ciocio komi ar cu nihin ah cun thah a si i ei ding ah ai cang, ei ding ah na ser ti. Sihmanhsehlaw kei cu thah dingmi ar nakin sang deuh siomau minung ah na ka ser caah kai lawm a ti khawh lai ti. Cucu mithiang Paul nih a chimmi hi a pemh rua ka ti. Har tuk lio caan le zeihmanh ngeih lo lio caan i nunzia zong kha ka thiam cang ti cun Bawipa nih thaizing ah keimah cu ar zua kho ding le ar tampi ngei kho dingmi nunnak le damnak a ka pek rih a ti khawh si cun cu pa cu thluachuak pa si ti. Cu nu cu thluachuak nu kha a si ee ti. Nihin ni chun caan ah hika zawn i a rami u le nau hna, lungdaih hnangamnak kan timi cu kan ngeihmi thilri tah si loin keimah le nangmah le Pathian kan i pehtlaihnak a tang rihmi kan nun ah hin zei khi hlah va sining ti kan duhmi nakin Bawipa nih ka herhmi a ka pek ko caah Bawipa nih zeitindah nung seh ti a ka duh, zeitindah ka nun in hmang ve cang seh ti a ka duh ti tu hi kan ruah deuh a si si ahcun kan ngeih lomi nih lungretheihnak le hnahchuahnak lungput a kan pe ti lai lo e. Kan tuah khawh lomi le kan tlolh sualmi zong nih aw ti i chir i a hnulei lawngte cuanhnak nawl kha a kan onh ti lai lo e. Bawipa nih thaizing ah ni a tlanter tikah ka ca a tlang ve ṭhan lai e. Bawipa cu bia a kammi a tlinternak hnga ding caah hin tlinter khawhnak ṭhawnnak a ngeimi si caah amah khuakhannak cu minung menmen nih an kham kho lai lo timi kan zumh a si si ahcun thaizing hi kan caah a sunglawi tuk lai i nihin hi kan caah a sunglawi tuk lai ti kha mithiang Paul nih seher tein Filipi Khrihfabu pawl hi a cah bakmi hna si. Kan chimmi hna ṭha tein rak ngai u ti mah hlan ah hin i nunpi zong rak i zuam u. Cucu zeidah a si ti si ahcun thong i ka tlak cuahmah lio i thi ding nunning dirhmun ka dir lio te ah hin nun hi zeidah a sullam si ti hi fiang tuk in ka ruat i a ti. Cu i a sullam taktak cu zeidah a si ti cun har caan zongah Bawipa khuakhannak tang a si caah ka harmi hi lunglawm tein ka cohlan awk a si ti ti khawh le tampi ngei caan zongah Bawipa sin in ka hmuhmi si caah i phorhlawt ding zeihmanh ka ngei lo, Bawipa tu a min ka thangṭhat ding si ti khawh hi thluachuak nun kan timi cu si ko ti. A zat ah kan si lo le, a ngan ah kan si lo le, a hmet ah kan si lo le, zeitluk in lawmh a um ah kan si lo le, zeitluk in a har ah kan si lo le, Bawipa he kan umṭi si cun thihnak horkuang zong he kan caah cun nunnak vanram ah ai cang i a ti. Harsatnak kan timi vialte hna zong hi kan har chin lengmang nak hnga ding le kan ṭhawn chin lengmang nak hnga ding cang le kan pawngkam i bantuk harnak a tong vemi bawmchantu minung kan sinak hnga ding ca i Bawipa i tinṭan a kan pek a si zia kha mithiang Paul nih hin a kan cawnpiakmi si. Cucaah hika i tuchun caan thawngṭha bia ai hrawmmi hna kan nun can canceu kan hman dih cang hna. A tang rihmi ah hin hohmanh kan kong kan i chim kho lo. Naite i puai kan kalnak zong cu ngam van kal pa Joel pa nih lam i ai chokmi minung pakhat motor nih pah le thi he hnai he kan van lonh ko kha ti le aho paoh hi kan nunnak hi kanmah ta si lo caah kanmah te kan ven khawhmi si lo. Cucaah ṭuan ding kan si caah na si khawh tawk na ṭuan a za. A si khawh tawk na kawl a za. Bawipa nih hi zat hi an ti le an pek a za. Na fale na nupi le na va le a si khawh tawk na chimhhrin na lam na hruai na a za. Leng an chuah pin cu Bawipa sinah ap cang ko hna sih. Kanmah nih kan kut chung kan chiah khawh ti lomi pin kan uk khawh lomi thil vawlei ah a tam tuk cang caah hin zeizong vialte a tuah khotu Pathian sinah ap usilaw lungdai hnangam tein um ko sih. Bawipa nih zeidah a tuah lai ti tu kha ruat ko hna sih ti kha sawm kan duh hna. Donghnak bik ah siangpahrang timi cu vawlei cungah minung nih a chan chung i a co khawh dingmi minung dirhmun ah a sang bikmi a si. Cu a comi pa nih lungdai hnangam in nikhat hmanh ka um khawh ti lo caah ka ram chungah hin anih cu lungretheih awk ngei lo tein a nung ko timi rak ka kawlpiak law cu pa angki te cu van hal u law a sian zat paoh in va caw u law cu ah a angki te cu kai eih ve tu ala cu tal ah cun lungdai hnangam kum kho hnga maw ti. Minung nih hin kan lungdaihnak hnga ding hin a lam phun kip kan kawl ko cu. A ṭhalo lei in kawlmi kan um bantukin a phunphun mi dang tu va entainak hna zong kan kawl caan zong a um bantukin lungthin ai tuai tam tuk caah a herh lo ah a sungh zatlak ton caan zong kan kawlmi kha a um. A rammi nih cu bantuk i lungretheih awk a ngei lomi cu an kawl lengmang an kawl lengmang i ti James Maris nih a ṭial ning ahcun an va hmuhmi pa lungdai tak in a tlong pengmi pa kha a angki kan hal lan ti le bawngbi zun khat te lawng rak ngeimi rak si. Bawngbi zun khat te lawng ngeimi rak si ee an ti. Cucaah nin ni chun caan ah vulei thilri in minung nunnak hi tah hlah usih tiah sawm kan duh hna. Vulei thilri kan herh sinain Bawipa duhning in hmang khotu lungput kan ngeih tikah tam chinchin chap kan si te lai. Cucu pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak zongah siseh, kan innchungkhar zongah siseh, kan lamhruaitu Pathian mithiang pawl nun hi cawngṭi hna usih tiah tuchun caan ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.